Shalom adik-adik semua, selamat hari Minggu. Jadi hari ini kita akan sambung balik cerita Alkitab kita. Kalau minggu lalu kita sudah mendengar tentang cerita murid-murid dan sahabat-sahabat Yesus yang berdoa dan menunggu di Yerusalem. Hari ini pula kita akan belajar tentang perayaan pengucapan syukur di Yerusalem. Adik-adik dengar betul-betul lah. Hari yang dinanti-nantikan oleh murid-murid akhirnya telah tiba. Hari yang sangat istimewa. Jalan sempit di Yerusalem dia dipenuhi dengan orang ramai. Mereka datang dari seluruh pelosok negeri dan ramai juga antara mereka yang datang dari luar Palestina. Ada yang datang dengan kapal dan kemudian berjalan berbatu-batu untuk sampai di Yerusalem. Hari istimewa apakah ini? Ia adalah 50 hari selepas Paskah dan sekarang merupakan perayaan pengucapan syukur. Sama seperti Paskah, perayaan pengucapan syukur disambut 1 tahun 1 kali. Orang ramai yang datang di Yerusalem membawa korban-korban ke Bait Allah. Mereka membawa hasil tuaian pertama yang ingin mereka persembahkan kepada Allah sebagai tanda kesyukuran sebab Allah telah menolong mereka sepanjang musim membajak dan menanam benih. Dan sekarang Dia telah memberikan tuaian yang banyak untuk mereka. Itu adalah perayaan yang penuh dengan sukacita dan merupakan suatu peluang yang baik untuk melawat sahabat handai dan saudara mara di Yerusalem. Roh Kudus turun dari surga. Murid-murid Yesus sekali lagi berada di dalam bilik doa mereka. Hari itu merupakan hari ke-10 selepas Yesus kembali ke surga. Ketika mereka berdoa, tiba-tiba dorang dengar bunyi dari langit seperti angin kencang menderu. Bunyi itu memenuhi ruang tempat mereka sedang duduk. Mereka nampak sesuatu yang merupai lidah api. Lidah-lidah api itu berbelah-belah lalu hinggap di atas setiap orang daripada mereka. Tetapi mereka tidak terbakar. Roh Kudus yang Yesus janjikan akan diutuskan kepada mereka telah datang. Tetapi bukan api itu sahaja yang mengejutkan sahabat-sahabat Yesus. Ada sesuatu yang lain. Hati mereka mulai dikuasai sesuatu. Hati mereka penuh sukacita seolah-olah sesuatu yang amat baik bakal berlaku. Para murid merasa digerakkan untuk meninggalkan bilik doa itu dan pergi menceritakan kepada semua orang di Yerusalem tentang Yesus dan apa yang Dia telah lakukan kepada mereka, dan inilah yang mereka lakukan. Orang ramai berkumpul. Mereka pergi ke Bait Allah di mana kebanyakan orang sedang berkumpul. Ketika mereka berkata-kata kepada orang di situ, ada satu lagi hal hebat yang terjadi. Roh Kudus membolehkan mereka untuk bertutur dalam pelbagai bahasa asing yang mereka tidak pernah pelajari. Kenapa? Ada ramai orang yang berkumpul di sana yang bercakap dalam bahasa yang belain. Kini mereka boleh memahami berita tentang Yesus dalam bahasa mereka sendiri. Orang ramai mendengar apa yang mereka katakan. Mereka segera berkerumun di sekeliling si Petrus, Yohanes, Yakobus, sama murid-murid yang lain. Mereka begitu heran. Mereka mendengar murid-murid itu berkata-kata dalam bahasa berlainan. Contohnya bahasa Parsi, Arab, Yunani, dan sebagainya. Setiap orang yang datang dari negara-negara lain boleh memahami apa yang mereka sedang bicarakan. Mereka berkata sesama sendiri, bagaimana mungkin orang itu boleh berbicara dalam bahasa kita? Bukankah mereka semua berasal dari daerah Galilea? Mereka tidak tahu bahwa murid-murid itu telah diberi oleh Roh Kudus kurnia istimewa berbahasa. Tetapi ada orang lain yang mengejek mereka
dan berkata, mereka boleh melakukannya karena mereka mabuk. Petrus berkhotbah kepada orang ramai. Kemudian Petrus berdiri dan berkata, "Wahai saudara-saudara, kami tidak mabuk karena waktu baru pukul 9 pagi. Orang tidak mabuk pada awal pagi. Apa yang kamu lihat adalah penggenapan janji Allah. Ketika Yesus diangkat ke surga, dia telah berjanji bahwa dia akan mengutus Roh Kudus kepada kami. Dan janji itu dipenuhi pada hari ini. Kamu telah menyalibkan Tuhan Yesus yang diutus oleh Allah, tetapi Allah telah membangkitkannya dari kematian. Sekarang Yesus sudah kembali ke surga, di mana Allah menjadikan Yesus raja atas segala raja." Orang ramai yang mendengar khotbah Petrus menjadi begitu senyap. Tidak lagi yang bersuara, tidak lagi ejekan, tetapi banyak antara orang-orang yang ketakutan. Mereka ada waktu Yesus dihakimi dan mereka berteriak, "Salibkan dia!" Sekarang si Petrus dia berkata bahwa Yesus tidak lagi di tempat makam. Dia sudah bangkit dan hidup. Dia telah kembali ke surga. Yesus benar-benar adalah anak Allah seperti yang dia pernah katakan. Roh Kudus bekerja di dalam hati orang yang mendengar khotbah si Petrus, sehingga mereka menyadari dosa mereka. Dan mereka bertanya ataupun berkata, "Apakah harus kami lakukan?" Dalam ketakutan orang bertanya seperti itu. Petrus dia jawab, "Kamu mesti bertobat dari dosa kamu. Kamu mesti dibaptis dalam nama Yesus Kristus bagi membolehkan dosa kamu diampuni. Kemudian kamu akan menerima kurnia dari Roh Kudus. Dia adalah sebuah anugerah untuk kamu dan anak-anakmu serta sesiapa saja yang dipanggil oleh Tuhan Allah kita." 3.000 orang dibaptis. Orang ramai yang percaya kepada apa yang si Petrus katakan dan bertobat dari dosa datang untuk dibaptis dengan air. Ada 3.000 orang semuanya. Seperti yang telah Petrus katakan, mereka juga menerima kurnia Roh Kudus pada hari itu. Seperti murid-murid, mereka menjadi saksi Yesus Kristus yang berani. Inilah permulaan gereja Yesus Kristus di dunia kita. Hari Pentakosta merupakan hari kelahiran gereja. Sejak itu Petrus, Yakobus, Yohanes dan murid-murid lainnya yang mengikut Yesus tidak lagi dipanggil murid, yang mana murid dia bermaksud pelajar. Sejak hari itu mereka dipanggil rasul yang bermaksud yang diutus. Jadi adik-adik, itu adalah pembelajaran Alkitab kita untuk hari ini. Macam yang sudah saya ceritakan, selain daripada hari Paskah, hari Pentakosta juga hari yang perlu kita rayakan. Jadi sekarang kita akan menghafal ayat hafalan. Jadi ayat hafalan kita hari ini dia pendek saja dan dia terdapat dalam Lukas 11 ayat 13. Saya akan cakap dulu dan kamu akan ikut selepas saya baca. Lukas pasal 11 ayat 13. Dia akan memberikan Roh Kudus kepada mereka yang meminta daripadanya. Satu kali lagi, Lukas pasal 11 ayat 13. Dia akan memberikan Roh Kudus kepada mereka yang meminta daripadanya. Jadi sekian saja untuk cerita. Kita jumpa minggu depan. Tuhan memberkati.